Nouhkhong basalang basalang ong tongphi mi baoh ye, sa le kchanglaipai tong khna hing ye ma uaingsouh ou, khe ang bsaoh pho no stage ni sahka wo nouhkhong tongphi pho se kchangphi thanng mi, tma khe phimo cha hing se uaingsouh ye ma tongphi ha. Are ong khe bosi saisi ni kholpheh bama kaphai dei no Dergang Baptist Association ni chrai mthoh rao ni bahchamo bosi pho waikholpheh bama kaphai phi mi. Boro se ruhphai bosi khe chung bosi kholpheh bama Kchusoyang Isor chung khasi tong pho, khasi ya ong tong pho, bung bai chung mchang tongmai pho, chung bung bai mchang ye tong ni rung ya ongphi tong pho, chung no bera khui ya. Are khe ye mruh ye, yakto ye, phrung ye tuisa bimo no chung mailaipai mi. Abo ni baoh ye ang pho no bo jora no tongsoiphi ye, tongsoimo mangthaoh ya. Bung Kchusoyang Isor hammo bai bini maya kchaihmo ni kautma rao no saphi yama khe ye jora no ang pho thuhphi mi. Chini Kchusoyang Isor no khaphang ni khakchangmo ang yaphaih ou. Are ong khe tini yo bo ruhphai bosi chung chálai thing yo Isor ni kautma salai nai, sbo no jora ri nai hing ye committee chung achouhlai phuh wo ang pho no tongsoiphi mi. Ang no pho jora mthuhphi hoih yag mi. Arphuh wo chini committee ni member rao ba hing yagphi mi, chrai ching yo houhgra thaoh de khemo chá no. Are hing mi, ang no se skang ri sti. Ang youh ye tongnai, tong ni mchu mi, are hing ye ang ma sa ou. Abo dei no skangther rao Isor ni kautma tuibi phi anma ang no jora mthuh ye ri yag mi. Tini bo sarui yo Isor ni kautma rao chung khnalai phi naima, chini yak wo somoi jora pho no bangthaih ya, akhe ang bang kautma pho sa ni naithaih ya. Akhe aini khaphang wo Isor ni buskang wo saohkuthe kabi ya ongmo bai chuhri mai ya, chuhmai ya ongmo no naikhlai nai mi. Kchusoyang Isor ni buskang wo ang lachi ye ma tong ou. Tini bo ruhphai bosi maimo sal wo. Tma ni baoh ye hing khe, Bru ni baoh panda wo chini Kaubru Bible bai rchahmung boi ni baoh ye, Kaubru literature ni baoh ye hing ye committee khathoi yagmo wo BUCC aro pho ang no poila ad hoc committee bsing yo president ong ye ang tuithe sa ye no ma phaiphi ou, Isor jora yaphaih rimo bai. Are ong pho, bosi 1949, bosi skuhma, sorry, 44 bosi skuhma no. Arphuh chi ching sa ye, tini bosi 2025 wo chung phai souhphai pho, Bru Christian rao ni baoh ye Dergang Baptist Association no chraiha rao no Sunday school phrung ye tuisa naima, Sunday school ni materials rao no yaphaih ye rimai ya kho ong tong mi ni baoh ye se. Kchusoyang Isor ni buskang wo ká ya ongmo bai chuh ya ongmo no ang Kchusoyang Isor ni thing yo lachi ye ma tong ou. Abo ni baoh ye, bini bsa rao no bini kautma no snam ye phrung tuisa nma wo chung wang, wang, wang khe khe tuisa bini maiphi ya ongphi tongnang pho se, bung le chung no le yak bera khuiphi ya lei. Association khamo bosi, rangzag bosi chung chálaipai ha, bosi ni skang wo. Chrai mthoh ruhphai bosi chung phai souhphaiphi ha. Tma no chini Sunday school ni chraiha rao ba, he, bo no snunglai di, bo se Kchusoyang Isor bai chini bsa rao no. Chraiha rao bo Isor ni bsa gboi hing sasaoh no si ye, simo dei no Kchusoyang Isor no aini mpha gboi sei, are hing ye romchaih nai ye hingphi nai ha. Chung phnuh ye risa bimai ya ong thanng mi. Aro mi baoh ye se ang Kchusoyang Isor ni buskang wo lachi ye ma tong ou. Kha kamai ya, are khe aini khaphang wo ang ma tong ou. Abo ni baoh ye tini yo chini Isor ni kautma no khna ya khosni skang wo ang bo kautma rao no se tini yo chini association ni theologians rao, pastors, evangelist rao, joto ni thing yo ang kchaihnang ni mchu ou. Silver Jubilee chung chálaimaimo ni slái yo le, chini bsa rao no Kchusoyang Isor ni kautma no wang, wang, wang chrai chi houhgra snungma no chung brao no yaphaih rimai mi ong sing khe, arphuh se chini bsa rao le Kchusoyang Isor mpha gboiha no sikuh andou. Are ya sing khe, chini bsa rao Kchusoyang Isor no chung phrung ye tuisa mi, hinglai ye phrunglai ye tongphi nang pho, mpha ni bsa sariao ha, mpha ni sayouh sariaoma chung ongsohlaiphi mai nai ya dou, are hing ye khaphang wo nang ye ma tong mi. Raisa phuh ching yo tini bosi saisi no kholpheh bama wo chung souhphai ha. Saisa rzaskuh bosi kurbroi, bosi skuh manching yo bosi saisi noi kholpheh bama. Boro wo pho no uchih ha se, ang bsaoh se, chini BCC ni president ong ye ma tongphi nang mi. Ang dei chuh ya no ba, aini khathisung takhu rao ba tma ni saikhouh phi nang, are ye se ang le khaphang wo uaingsouh ye ma tong mi. Abo ni baoh ye, asuh songphi tong pho chini Kchusoyang Isor hammo ma nuhphi mi. Isor ni buskang wo chini khaphang rao no slái ye, chini tangmung rao no slái ye, kalam kta, yapri kta phaingthoi ye, sele naima se nailaiphi sna. Are hing ye se joto no ang skangther wo pal sai ni mchu ou. Isor ni kauthai kautma rao no chung khnalai phi ya nai baoh panda wo chini kauma ri yagmo no chung sisa joto bahcha ye salai naigra na. Joto uaingsouh ye bahchalaigra di. kauma no aini yakgu wo nrao joto khorang to khe salai mi khe bari khakchang nai. Kchusoyang ni maya kchaihma le jonom wo thir sei. Kchusoyang ni maya kchaihma le jonom wo thir sei. Taoh pala ha. Kchusoyang ni maya kchaihma le jonom wo thir sei. Kchusoyang ni maya kchaihma le jonom wo thir sei. Khakchang ha, achouhlai di. Bible tang ha ang pore ni choung ou. Hingkhouhmo, Hingkhouhmo boi ni bsong songthamma ni tang ha ang pore nai. Mousi no Kchusoyang Isor kau rimo thaiha chouh sang pore nai. Mtang, bsong songthamma ni mtang, tang chingnoima. Are ong khe bung sakhlai ha, Ang se nung bai tong nai. Akhe nung aini brouh rao no Aigupta ha ni tuikhouh tuibi thing yono ang nung no hoih mi hing ye si yag naima ong nai. Nrao bo hathái yono Isor no ma puse nai. Isor bini kauthai kautma kthar chung pore khouh ye khnalaimo, chung joto bchi mai nai chini sahka wo srabo ri ni ong thou. Isor ni kauthai chung taoh boro wo khna ha. Tma ni baoh ye chung bo bosi kholphehma sal no ma palaiphi? Abo ni kautma le taiphuh wo skang wo no ang pore ye hoih ha, sakhouh ye hoih ha. Silver Jubilee, ruhphai bosi chung palaolaimo le, borsama bosi yo raisa ye, chraiha rao ni mthoh ni raisa ye, chengsalaimo nching yo, tini bosi kholphehba kari ye chung souhphai maimo le, chung khathoimo, chung mani ye tongmo chini Kchusoyang Isor slehmo kroi. Are khe ye chung no mruh being ye, yakto ye, phrung ye, tuisa ye tuibimo bai chung souhphai mi sei hing ye khaphang khakchangmo bai, khakamo kplung ong mi ba ye se bo sal no le ruhphai bosi se hing ye chung palaolai nai. Chini kauma wo chung nuhmo dei khe, Kchusoyang ni maya kchaihma le jonom wo se thir. Mousi no bung kau rimo, taiphuh chung pore ha. Misor deso, Aigupta ha wo sleing klái tong nai. Are hing ye Isor choung mi no ong khna. Israel bsa rao sleing klái thanng mi. Abo no tuikhouh lanai nang mi baoh ye Isor Mousi no tho mi. Mousi no reingphai mi. Haphaih banchi yo chápang wo hor chungkhau tongmo no, mkra ni bera no bung mruh dei mruh dei mruh tong phuh wo nuh thanng mi. Chápang hor chung tongmo no nuh thanng mi, hoslai tormo are si ya. Chápang bu khamkle ye kraikhlai bu thanng ya. Samo thanng sing ye nai mi. Kchusoyang Isor bung no kau sa ha, Mousi, abo nung bahcha tongmo zaga le kthar se, nini yapha ni jota no skouh ye khuigra di. Bini yapha jota no skouhkhuipai khe, Kchusoyang Isor Mousi no sa mi, Mousi, aini bsa Israel rao dugu kosto mai tongmo no ang brao kasamo no khna ha. Israel rao no tuikhouh yag nai ni baoh panda wo Pharaoh, Phorom ni raja no nung thanng ye aini brouh rao no hoih di hing ye sa di, hing ye Mousi no Isor thophai mi. Baihso no thanngnaiha. Arphuh khe Mousi khe sa ha, Ang le brekhe ye raja no, Pharaoh no, aini brouh Israel rao no hoih di hing ye angba brekhe ye thanng ye samai ni. Kchar wo gbangma Kchusoyang Isor bai Mousi kau salaimo tong ou, are ong pho abo no ang sa ya. Isor bung no kau ri mi, Mousi, nung ta uana di, ta kri di. Nini mkhu wo ang ma no sa nai, ang kau stao ye ri nai. Mousi kri mi, uana mi, brekhe ang dei brouh chuh ya ba, raja no aini brouh no hoih di hing ye samai ni. Are hing ye bung Isor bai thohmo no kaphleh ni nai mi. Arphuh se Isor bo kau no sa mi, Ang Kchusoyang Isor se nung bai tong nai. Ang Kchusoyang Isor se nung bai tong nai, hing ye bung yachaoh mi. Pharaoh ni hanching yo baihkhouh ye, bosi kurnoi kari ye haphaih banchi yo hing ye, thaohsouh phuh wo khe, abo tui bai piya tui holmo ha wo souh ye ou, kchar wo khaukchuima gbangma tong ou. Are ong pho, Ang nung bai tong ou, hing ye Isor thaiha kau samo, chini Kchusoyang Isor kau bah ye thanng ya, lore ya, are khe bung thir khe ye toi mi. Israel bsa rao Mousi no bera khui ou, gbangma Israel bsa rao Mousi ni kau no la ye phainai rao Mousi no kaoh ye kmapai ou, haphaih banchi yo klái ye thoipai ou. Bini kau la ya ong ye thoi pho, Kchusoyang Isor Mousi no kau rimo, kau no bah ye thanng ya. Mousi no sakba ong ye bung yak to ye, abo tui bai piya tui holmo ha wo tuisouh ye, tuinang ye thanng ou. Are ong khe, chung tini yo raisamo, bosi 2000 bosi skuhma, are hing ye chini bo chrai mthoh bahchamo soi yag ou. Bosi 2000 bosi skuhma hing soi yagmo, abo ni skang sing se chrai mthoh rao ni soba le tong ou. Abo no la se tini Kholphehba kami are hing ye chung no sa yag ou. Abo dei khe raisa pho brekhe ong ha, brekhe souh ha, chung samai ya. Dergang Baptist Association ni tuiphang tangphang rao no Isor bai tho mi, nrao ni bsa rao no Roibar ni school wo, Sunday school wo, kaukti sal ni school wo phrung ye tuisa nai nang ou. Brao ni pho mthoh kha ye para khongha thaoh ya association manang ni khathoinai mthoh ni chraiha rao pho thumha rumha khe kthumlai ye, tini chung kthumlai dei, kthumlai mai khe hamo, kthumlai nai nang ou. Isor bai tho yag mi klái ou. Ching saphuh wo buzu kroi ongphi tong pho, ang nrao bai tong ou. Are hing ye Isor kau rimo dei. Tini bosi saisi kholpheh bama souhphai ye chrai mthoh rao ni bahchamo pho bosi kholpheh ba ruhphai bosi chung maiphai mi. Mousi no tuithimo le bosi kurnoi 40 years, 40 bochor Israel bsa rao kha bera thanng pho chini Kchusoyang Isor bini kau no thir khe toi mi. Mousi no kau rimo khe, abo tui bai piap tui holmo ha no nrao bagra ong nai. Nrao ni mpha Abraham no ang ri nai hingmo ha no nrao bagra ong nai. Naising souhmai ya, Mousi ni kau la ya ye gbangma klái ye thanng ou. Are ong pho Isor bkha bai ya, klái thanng ou, khosa la ou, are khe bung tuisouh ye tuinang ou. Tini yo aini khaphang wo mungha, chraiha rao ni thing yo ang sa ye tong ya. Tini chraiha rao ni silver jubilee. Ang tini yo sa ye tongmo le, chraiha rao ni mma-mpha rao bai chini pastors, evangelist, deacons rao ni thing yo se ang tini bo kautma sa ye tong se. Chung boro are khe naikhlai ye nai mi sing khe, Kchusoyang Isor ni phola ni bkhaoh bai chini phaing kroi. Phola wo chini phaing kroi. Yasku ya bel bel phaing thoi ye bahchamai ya. Chini khorang soihpai ye tong ou. Chini yak rao phaing kroi pai tong ou. Phola wo. Himba purthimo bahai bsa mthoi ni bkhaoh wo bari phaing nang. Are khe khaphang wo klái ye ma tong ou. Ang uanamo, chung uanamo kau, ang juh no ma sa ou. Taoyongkho para wo BCC soba, BUCC soba chálai phuh wo Bru Christian Joy Bazar rao no chung mai ya. Chung soba chálaimo jora khe October tal jila rao sroh klái mi. Joy Bazar rao Hojagiri yo thanngpai mi. Ma khe phehnaiha chung uanalai ye ma tong mi. Phai di, chini BUCC yo se Bru bsamung, Bru rchamung, Bru ni tammung suhmung no chung tuisoing ye Bru ni poto bai chung rchanaima tuisalai gana. Prarthona bai chengsa ye tuisalai di. Tini yo Bru ni kauthai, Bru ni rchamung boi jati rao ni thing yo souhpai ha, chu ye thanng ha. Bsamung chu ye thanng ha. Purbi ni Hojagiri medal bsamo ba sbo nai se. Tini le Christian bsa rao se je thing zaga wo. Chini deso khui gboing deso ni brouh rao soite se Bru ni bsamung no snung ye bsa ye tong ou. Chuha bari nuhsouh se, nuhsouh ya khe se chuha chini Bru bsa rao. Are khe nuh ou. Himba phola ni bkhaoh are khe naikhlai naiphi ha sing khe, khatungsungha rao, akhe ma tongphi ou. Mang mi, Saohhung saohkuthe wo Kchusoyang Isor no aini Isor se hing ye khaphang ba ye, bung no baju ni mchumo bai, bung no kuare mchumo khaphang. Are khe ye chini saohmol wo, aini saohmol wo se nuh ya khe ma tong mi. Chini rchah bajumo rao, yak kol ye, mchang kol ye, nougkha grum dei grum khaoh ri ye chung rchahma rao ba Kchusoyang Isor ni buskang wo ba mangphi nang no. Sinai hathái yo Mousi Isor bai reingsa ye agya kauthai chima no lasanai bung thanng phuh wo, salha manchi sakurnoi kari ye baluh thanng mi baoh ye, brouh rao le Mousi le thoi thanng se klái ha, are khe ba bung asuh baluh de tong no hing ye se aokchaiha Haron no kekto khe ye, msu baja ni kaya no, broi rao ni ktouh lukoih bai khunju kongthai kaimo, nabe naphu rao no thum ye, msu sa baja ni kaya no taoh ye se Sinai hathái yaphaoh wo taohpai khe, abo mtai no brao bo se chini Isor hing ye taohpai khe, bajulai mi. Mousi bai Josua Sinai hathái ni phaikhlai phuh wo, nougkha grum dei khe ye, khorang nougkha kari ye brao khna ou. Tma poto ong ha la bo Israel bsa rao ba. Kamo khorang dei khe se khnam lei. Khunju ka ye khna nai ge di. Mousi hing ou, ang le kamo khorang khe le khna ya lei. Kha ka ye, chrihkhau ye, modon ri ye, baju ye rchahmo khorang khe se khnam lei. Agya ni hloungkhla no kangkhong wo bal ye, khunju har ye khnakhlai mi, bodei khe ye. Samo souhphai ruh, souhphai ruh, souhphai ruh, souhphai khe, msu baja ni kaya no se brao le chorkting ye, rchah ye, modon ri ye, chung no Aigupta ha ni tuikhouh tuibi phainaiha le bo sei hing ye klái khlummo no nuhphai khe, Mousi Isor bai riyagmo smai bandari no se gingsa ye, ha wo khuikhlai ye, khuithaih ye, baipai ri ye khui ou. Are hing ye sastro wo chung nuh ou. Chung rchah bajuma rao ba, chung mchang kolma rao ba, Isor ni khunju wo, Isor ni khaphang wo ba brekhe ongphi nang no. Are hing ye se taoh wo khe aini khaphang wo uaingsouhthai klái ye ang ma tong mi. Tai pho le Probhu, chini bsa rao no le kaya pusenai rao bai, lokhi no khlumdai rao bai se sopai tna ha lei. Aro ni chung pherao ye mai bi nai ni baoh panda wo, chini bru bsa rao no pho, nung no rchah bajo naima bsamo bai, dal dal bai, tangmung bai khe se tuisa naima asirbad srabo ri phi sti hima sai mi. Isor le ri ha, tini yo chung mai ha. Chini bsamung, chini rchahmung, naithao, naithao, naithao. Chini brouh ni khaphang le khunju bai khnamo ni slái yo mkoih bai nuhmo se bkha wo lakuh mi. Isor no bajumo kauthai ni slái yo abo bsamo yakoung ni taleng, yak ni taleng, bchang ni taleng no de bkha kláipai phi tong nang no chung. Aro mi taoh sisa chung snam phi ya nai nang phi uana do. Are se ang khe sa ni mchu mi. Abo ni baoh ye, aini khaphang ni takhumkhu rao, mma rao, mpha rao no se ang bo kau sa mi. Chraiha rao ni thing yo khe tma no ang nrao ni thing yo sa ni mchu. Chraiha rao, Sunday school ni chraiha rao no ang kau kchai ni mchumo le, nai di, chung nrao ni pastor rao no, nrao ni deacon rao, nrao ni mma-mpha rao no Bible ni kauthai, Chubagra Jisu Khristo no khathoimo bai no, nrao no prarthana bai, je chung rungmo simo sing phrung ye chung tuisalai ye, tini krung ri ye, tuisa bi ye phailai ha. Are ong pho, Kchusoyang Isor nang yagmo suh chung kamai ya. Chubagra Jisu Khristo le brekhe tor saphi phai ha. Chung Luk soimo kautma kaham wo nai khe, Jisu Khristo le chumo, tormo, khasima, sinrungma, phola wo, bahai mthui yo, khasima, saohmul wo se kplung khe bung le torsa ye phai mi, are hing ye sa yag ou. Are ong dei no, bo siching noi kaphuh wo, Chubagra Jisu Khristo le brao ni achar wo tongmo dei, Jerusalem wo, mma ni loge wo, mpha ni loge wo thanng phuh wo le, tini chung dei khe ye, bo pandal bsing yo chung hahsoing ye achouh tonglai phi ya mani, bsamo bu kroiphi pha khe, kroiphi kha khe, mnoithao bu kroiphi kha khe, kchang bai ha lei, achouh tong ni sleh ha lei, phathar wo baihkhouh ye, dukan bang ya de, broi hapal chla hapal bang ya de, phai di. Are khe se tonglaigra na, are hing ye de. Chungba tongphi ya nai, Jisu ba abo dei khe de tongphi. Jisu le tma khe tong hingmo le, Jerusalem wo thanngmo le, Kchusoyang Isor no kuare ni mma-mpha bosi wo waiha thanngphlaimo dei tuinang yag mi. Chrai steh ha, mchang ya ongphi tong pho, aokchai rao bai pal se, abo apheih Jisu le kuare no bsing yo se sastro ni kautma no salai tong ou, are hing ye chung khna ou. 12 bochor ongphuh wo se are khe tongphi ha sing khe, torphuh le tma ongphi ha la? Nung dei ang dei brouh mnusu khe ye, houh tui yag ye achaiphi nang pho, bini khasima sinrungma, Isor rimo phola ni phaing kplung khe tong dei. Yakgu wo le nung bai ang chung mnusu papi rao no maya cháphi yag naima, Isor bsa chung no hamyag ye maya chá ye, Jisu no chini thing yaphaihkhlai ri dei. Bung saoh pho se Isor no khaphang kha ri ye bung no pau ya khe ye, bung kau rimo no splung nai se, nini baoh ye, aini baoh ye. Papo chá no ho ye kros wo thoiphi ye se. Tini chung joto papi rao je khathoinai suh le, pap ni baoh ye thoi ye ma thanng pho jonom thangmo, maimaimo khe bung le lama phiao ye khuinang ha. Abo ni baoh ye Jisu le kuare no se Isor ni yaphaoh khuri yo se bung le tong ou. Taoh wo abo ni baoh ye thaohsouhmo ang rao chraiha rao no sa ni mchumo kau le bo sei. Chubagra Jisu Khristo chung khasi ya pho, chung no khasi ya hing ye bera khui ya. Bo le akol chá ya hing ye pho chung no juda khe ya. Bo se akol kaham, bo no se uang khe aini bsa khe la nai, are hing ya. Bung le chung khasinai bai khasi ya bai bahala khe se chung no maya chá mi. Tini yo bosi kholphehba kar ye bung le chung no mruh being ye, yakto ye, tuisa ye, tuibi phai mi sei. Tai phuh chung no sa ha, bosi rangzag bosi chung maiphi ya nai ni baoh panda wo Isor ni thing yo uaingsouhma saing yag ha. Bosi rangzag maiphi ya nai ni baoh ye chung pho Isor no asamo bai bini kau lore ya. Waiha sa khe abo no thih khe toing dei. Chung pho waiha, Apa Isor, Apa Jisu hing ye chung Sunday school wo hah ye chung yachaoh ye la di. Chung pho Jisu kauthaiha sanai, kauthir toinai. Chung no, ang nrao no yak bera khui ya, ang nung bai tongnai. Mousi no sa di, tini yo Jisu, Emmanuel, Isor, chung bai pal tongnai Isor ong ye, chung bai pal tong ou. Are hing ye, bkha bai ya, bkha bel ya khe ye, mpha rao mma rao tuithaimo dei, pastor, procharok, deacons rao tuithaimo dei, chrai mthoh, tuiphang rao tuithaimo dei, chung kau la ye hinglai na. Mma mpha rao slái yo, pastor rao, deacon rao slái yo, chrai mthoh committee rao ni slái yo, Chubagra Jisu Khristo ni kau no se chung la kuh yag nai. Are ong khe Isor nrao no, chung joto no, tini yo asuh jora se chini naithao mchang, taha kchu khe bung chung no tuisa nai. Ang taoh wo nrao ni buskang wo bahcha ye ma sa ha, Kchusoyang Isor ni buskang wo le ale lachi ye se ma tong ou. Chung, ang kamai ya ong mi baoh ye. Are hing ye ma sa ou, nrao ni thing yo Sunday school ni snungmai boi no bera ye rimai ya ong mi. Abo ni baoh ye nrao, nrao ni mpha rao, nrao ni pastor rao, nrao ni Sunday school committee rao, maisouhphi ang nang pho, ang tor ye, ang lau ye, ang Sunday school ni snungmai, Kchusoyang Isor no chini bru bsa rao pho kaham khe mchi ye, kaham khe si ye, tongmung akol khathoimung wo bini mmung no saohbai saohjan thing yo churi tuisa nai ni baoh ye ang bahcha nai. Are hing ye nrao khaphang wo Kchusoyang Isor ni thing yo smai kha ye bahcha phi ya naima no chung khaphang lalai mai mi khe Isor nrao no saohkaoh ya, saohba ong tong ye no, Mousi no tuithe dei, chung no pho tuithe nai. Isor bini kauthai kautma chung khnalaimo rao, chung joto bchi ye lalai phi mai nai, mma mpha rao, pastor procharok rao, chung chraiha rao, joto ni sahka wo asirbad khe tong. Prarthana khe nai. Sorgo kchu bai purthimbi ni bagraha, sristi ni bagra,